Kawsay hampikuna. Kay likasqapi hampisqanman hina qurakunaq sutinta qillqay. Manchaypaq qura hampi, qhisa, yana maych'a, kutisara, siwayru. Wiksananay unquypaqtaq kanman salwiya, muña, q'itu q'itu, yerwawina. Chhulli unquypaqtaq kanman eucalipto, ajo, llantin, manzanilla. Uma nanay unquypaqtaq muña, salwiya, pantit'ika, mullak'a. Chaykunaqa asnayllawansi hampinman. Antarki qura hampikunata qhatuna wasipi qhatun. Chaypin qullachay p'unchawta 70 mayt'uta qhatusqa, antichay p'unchawta 45 mayt'uta, quyllur chay p'unchawta 60 mayt'uta, illapachay p'unchawta 40 mayt'uta, ch'aska chay p'unchawta 80 mayt'utawan qhatusqa. Hayk'a mayt'utataq antuku llapanpi qhatusqa? Ima p'unchawtaq aswan askhatari qhatusqa? Sasachakuyta yuyanchasunchis. Tapukuykunata kutichiy. Imatan antarki qhatusqa? Qura hampikunata. Imamantan kay sasachakuy rimasqan? Antuku qura hampi qhatusqanmanta. Imatan kay sasachakuy mañashawanchis? Hayk'a mayt'utan antuku llapanpi qhatusqa chayta. Llikachasqata hunt'apay. Hayk'a mayt'ukunatan sapa p'unchay qhatusqa? Hawanpi sutikuna kanqa p'unchawkunaq. Uqlawunpitaqmi chiqaq hayk'acha kasqa anchayta churasun. Killa chay p'unchawtan 70 mayt'uta qhatusqa. Anti chay p'unchawtan 45 mayt'uta. Quyllur chay p'unchawta 60 mayt'uta. Illapa chay p'unchawta 40 mayt'uta. Ch'aska chay p'unchawtan 80 mayt'uta. Llapanpitaqmi qhatusqa 295 mayt'ukunata. Qullqa t'iqiwan ch'arwita pashkasunchis. Ima p'unchawtaq aswanta qhatusqa? Kay sayaqninpin kanqa chiqaq hayk'a mayt'utacha qhatusqa anchay. Uray wikch'uyninpitaqmi kanqa p'unchaykuna. Killachay p'unchawpin 70 mayt'uta qhatusqa. Antipachay p'unchawpin 45ta. Quyllur chay p'unchawpin 60ta. Ch'aska chay p'unchawpin 40ta. Illapachay p'unchawpin 80ta. Kay qhipakaq illapachay p'unchawpicha aswan askhata qhatusqa llapanmantapas. Kunantaq huk sasachakuyta yachayta atipasun. Nicolás qura hampi qhatuqkunata tapukusqa. Hayk'a mayt'ukunatan sapankaykichis qhatunkichis? Tapusqanmanta kay hinata Nicolás rurasqa. Rantiqkuna chiqladunpitaq hayk'a mayt'utacha qhatusqaku chay yupasqa kanqa. Luis 15, Melchor 20, María 30, Carmen 25, Jorge 35. Iskay haykuyniyuq llikasqata hunt'apasunchis. Qhatuqkuna, qura hampikuna chiqan. Luis 15, Melchor 20, María 30, Carmen 25, Jorge 35. Khipurakunata qullqa t'iqipi rikhurichisunchis. Qullqa t'iqipa sutinkunata hunt'apay. Sapanka sutipaq qullqa t'iqikunata siq'i. Chaypi sayaqninpi kanqa Y nisqa, wikch'uyninpitaqmi kanqa X. Anchaypin sapanka runachakunaq sutinta churasun. Luispa kanqa 15 mayt'unkuna. Melchorpan kanqa 20 mayt'unkuna. Mariaq kanqa 30 mayt'unkuna. Carmenpa kanqa 20 mayt'ukuna. Jorgeqmi kanqa 35 mayt'ukuna. Willka yachaywasinpi yachaq masinkunaq wiñayninkunata tapukusqa. Chaymi kay khipurakuna tapukusqanmanta lluqsisqa. 6 yupaytan puka k'iraychawan siq'isun. 7 yupaytan yuraq ankas 3 k'uchuwan siq'isun. 8 yupaytan q'illu k'iraychawan siq'isun. 9 yupaytan q'umir muyuchawan siq'isun. 10 yupaytan qulli k'iraychawan siq'isun. 11 yupaytan q'illu ch'askachawan siq'isun. 12 yupaytataqmi puka sunquchakunawan siq'isun. Kunantaq tawlapi khipurakunata wakichisun. 6 wiñaykuna kasqaku 10 yupapa. 7 wiñaykunan kasqaku 12 yupapa. 8 wiñaykunan kasqaku 16 yupapa. 9 wiñaykunan kasqaku 14 yupapa. 10 wiñaykunan kasqaku 10 yupapa. 11 wiñaykunan kasqaku 8 yupapa. 12 wiñaykunan kasqaku 8 yupapa. Qulqa t'iqita hunt'apay, ch'iqi tawkuta qhawaspa. Warmakunaq wiñayninkuna. Sayaqninpi nishan wayriku. Uray wikch'uyninpitaqmi warmakunaq watan. 6 watayuq kasqaku 10 wayriku. 7 watayuqtaqmi kasqa 12 wayriku. 8 watayuq 16 wayriku. 9 watayuq kasqaku 14 wayriku. 10 watayuqtaqmi kasqaku 10 wayriku. 11 watayuqtaqmi kasqaku 8 wayriku. 12 watayuqtaqmi kasqaku 8 wayriku. Qulqa t'iqita ñawinchaspa tapukuykunata kutichisunchis. Hayk'a yachaqkunataq 10 watayuq kasqaku? 10 yachaqkuna. Hayk'a yachaqkunataq llapanpiri kasqaku? 78 yachaqkuna. Ima wiñaykunataq aswan pisilla kasqaku? 11 hinallataq 12 watayuqkuna. Hayk'a yachaqkunataq 8 watayuq kasqaku? 16 yachaqkuna. Yachay wasiykipi yachaq masiykikunaq wiñayninta yachanaykipaq tapupakuy. Chaypaqtaq nómina de matrícula nisqamanta wiñaykunata hurquy. Huk qulqa t'iqipi ruraspa yachaq masiykikunaman willay utaq pirqa qhataman k'askachiy. Kay yachaykunata k'uchukayman tukuyapunanchispaq huk sasachakuytawan ñawincharusun. Ayllupaq hampi qurakuna. Sayaqninpin nishan chiqaq hayk'acha kasqa chayta. Uray wikch'ukuyninpitaqmi nishan qurakuna. Muña qura kasqa 13, salwiya qura kasqa 8, kisa qurataq kasqa 6, ch'iri ch'iri qurataq kasqa 14. Kunantaq tapukuykunata kutichisunchis. Ima hampi qurataq aswan achkha? Ch'iri ch'iri qura. Hayk'ataq hampi qurakunari llapanpi? 41. Ch'iri ch'iri hayk'a chiqanpin aswan achkha kisa quramanta? 8 chiqanpi. Kunanqa k'uchukayman chayaypunchis ancha munasqay warmi qhari warmachakuna. Kay sasachakuykunata ñawinchaspa, yuyaychaspa allinta yachayta atipasunchis. Kay ruraytan q'imiykunchis kinsa ñiqi nisqaman, llank'ana mayt'u llapan yachay wasikunapi tarikun. Yachachiqniykis Wilson Roca Quispe, acompañante pedagógico EIB, UGEL Acomayo nisqamanta, huk kutinkama, uspalay.